Bitki avşam. Bitki avşam İisus uçeniklerinnän toplandı, kendi kanınnan onnarlan eni baalantı yaptı. Braktı bir nışan yapsınnar, onun ölümünü ansınnar. Sora kahırlan, gücenik üreklän gitti Gefsimaniya duaya. Onun canın acısı ölä büüktü, ani derin ürektän bölä laflar söledi: Benim canım pek gücendi. Ölüm kahırlarına etişti. Bölä dedi, erä kapandı, dua etmää çeketti. Bakın, nicä Hristos erä kapanmış dua eder. Sıklettän teri kana dönmüş, damna-damna erä akêr. O unudulmaz Gefsimani başçasını yıkêr. Uçeniklär uyuyêr, o onnarı uyandırêr: Kalkınız, satıcı geler. İisus Hristos Gefsimaniyada en aar saatlara etişti. Onun önündä durardı bütün günahın kısmeti. Bir tarafta Allahın acıyannıı, bir tarafta Allahın öfkesi. Açan o çaşa taa titirärdi Hristosun önündä, o vardı nicä o kannı teri alnısından silsin, bu günahı braksın, kendi günahlarına kaybelsin. Ama o saat göktän angel geldi, Hristosu kaaviledi. Onun yolculuu belli oldu. Ani Gefsimaniyada sade cengin çeketmesi, ama Golgofada cengin bitkisi. Gefsimaniyadan Golgofadan Hristos lääzımdı iki suddan geçsin. Bir Sinedriondan hem dä Pilattan, Rimin zakondan. Neredä Hristosu pek çok düüdülär, tükürdülär, çalı fenez başına koydular, düüdülär. Türlü rubalara giidirdilär, İerusalim sokaklarında gezdirdilär. Varavan kruçasını aldılar, Hristosa verdilär. Düveräk Golgofaya götürdülär. Etiştiynän Golgofa, Hristosu o kruçaya yattırdılar. O enserleri elänä, ayaklarına kaktılar. O enserlär Hristosun ellerini, ayaklarını erdilär. Hristostan aşaa dooru pek çok kannar aktılar. Hristos kruçada su istedi, sirkä verdilär. Ozaman büük seslän baardı: Allahım, Bobam benim, neçin Sän dä beni braktın? Cuvap belli. Neçin Boba Oolunu braktı? Onuştan, ani Allah diveç sevgiliynän insanı sevdi, biricik sevgili Oolunu bu erä yolladı. Ani bizim günahlarımızı İisus Hristos kendinä alsın, Golgofada kruçada bizim erimizä gerilsin, ölsün, dirilsin, Bobaylan bizi barıştırsın, bizi o gelän zeettän kurtarsın. O paalı can, herliim sän dä taa Allahlan barışmadıysaydın, büün gel Hristosa. O barıştıracek seni Allahlan. Zerä Hristos dedi: Kimsey geçmeyecek Bobaya, geçmeyincesinä bendän,